Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Уьмуьрда нез-хъвазвай продуктрихъ галаз сад хьиз, виридалайни кьилин чка сад лагьайди яд я. Хъвадай яд им чарасуз я гьар са инсандиз, гьар са гьайвандиз. Ахпа, малум тирвал, чун кьве вацӀун юкьва ава. ЯтӀани бязи вахтара чна гьа и хъвазвай яд, целди девлетлу ятӀани, насосрал подаватьдай къайдаярни ава. Кьинди къачуртӀа, исятда чун Алкьвадрин хуьруьн и школадин къаншарда ава. Инал хъсан скважина яна, фадлай и Алкьвадрин, ахпа Курхуьруьн са бязи инсанриз, Сийидриз ва Алидхуьруьн са халкьдин са пайди ина яд ишлемишзавай тир. Ингье вацралай виниз хьана, арзаяр аваз, яд авач, яд вучиз хьана. Абурукай кьил кьун патал къе чун инал атанва, чи суьгьбетдик райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лац Оруджевни ава ва хуьруьн совет администрациядин кьил Алим Гусейнов. Санлай и ситуациядай кьил кьун патал куьне баянар це чна. Чухсагъул, Ахмед Адилович, суал гуна. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Авайвал лагьана кӀанда, эхиримжи са шумуд йисуз чи районда гзаф кӀвалахар авунва и церил таъминрин патал чи халкь. Вучиз лагьайтӀа линияр Кьасумхуьрел хьайитӀани ва амай хуьрера хьайитӀани, исятда чи алад Алкьвадрин территорияда гьабуру гъанвай тир фад, 30-40 йисан вилик гъанвай тир. Ахпа гьа патахъай Нариман Штириновича, исятда Саид Мусиновича, глава муниципальный райондин, лап гзаф зегьмет чӀугвазва главы сельских поселенийрихъ галаз и вахтунда яд агакьарун патал. Гьелбетда, исятда водоводдин месэлаярни квез чизва, уже куьтягьна чи станцияди яд очистка ийиз, гьа станциядин кӀвалахзава. Ахпа къене патал линиярни Кьасумхуьрел хьуй, Курхуьрел хьуй, Новомакадан тухванва. Ахпа алай цавал гватӀа мукьва вахтундани чна гьа месэлаярни и цел, чи станциядилай авунвай и Сардархуьруьн территорияда авай, гьадални чна таъминарда, чи халкьдиз хъсан яд жеда. Гьелбетда, гьам исятдани акъваз хьанвайди я, вучиз лагьайтӀа гьам тӀимил кьван кӀвалахар ама, гьам кардик кутун патал, гьам чна вводитьда эксплуатациядин кӀвалахар жеда. Гьелбетда, четинвилер жезва. Яд квез чизва, и чи дуьньядал тӀимил хьанвай хъвадай яд. Гьам вацӀара, гьам гьуьлера, гьам масанра булахар кьуразва. Исятда чи гатӀунрик квайди вири булахар кьери жезва. ВацӀа яд тахьайлани, гьелбет, тӀебиатдин месэлайрихъ алакъа я. Амма вацӀа дагъдиз жив тахьайла, ахпа йисарни кьурагьдиз атай вахтунда, вацӀани яд тахьай вахтунда, гьелбетда, чи подпитка вири абур арадал къвезвай булахар, и яд хьайи вахтунда вацӀара и марфар, живер гьахьтинбур къвайи вахтунда дагълара и чи чкайра, чилера. ГьакӀ им гьа месэладихъ себеб яз гзаф ихьтин ам хьана. Арзаярни лап гзаф ава, вири хуьрера ава, вири дерейра ава. Ахпа иллаки авазвай и чи эхиримжи вахтунда и чи Кьасумхуьруьн поселениедиз къвезвай арза, администрациядиз къвезвай, Элидхуьруьн территорияда, гьана верхний, ана, Частуна чи Сурарай мягьледа лап четин я, ана чна кьвед-пуд скважинани яна, янатӀа частныйярни яна, и чна администрациядини яна, сельпоселениедин. Ахпа гьанани лап четин хьана, кӀвалахна са пуд-кьуд-вад вацра яд кумачиз чилиз акъваз хьана. Ахпа исятда Элидхуьруьн территориядиз са чна лугьузвай арзаяр ава, къвезвай тир яд Алкьвадрин скважинадилай. Скважина яна язва 25-30 йис. Икьван гагьди гьадал подпитка ийизвай и Элидхуьруьн, Сийидкент, Алкьвадарин хуьр вири. Гьелбетда, турбаяр я, насос я, вичин ресурс куьтягь жезвайди я, турбаяр квез ана лукуна, муьрхъуь кьуна, михьиз тӀуьквен-тӀуьквенламиш хьанва. И месэла чна эцигна, решение ихьтинди хьана: насос дегишарун, турбаяр дегишарун и обеспечить авун цел и за лагьанвай хуьрер. Авайвал лагьайтӀа, йикъара чна са шумуд югъ вичин алаз, почти гьафте хьанва, гьафтедилай винизни хьанва. Алим Гамзатовича, глава сельского поселения Алквадарскийдал, Далгат Султангамидовича, глава сельского поселения Касумкентский, и кӀвалахдал еке тир зегьмет чӀугуна. Ну, Саид Мусиновича вилик эцигна насос дегишарун, и турбаяр дегишарун, и скважинадин яд гун и халкьдал. Алай вахтунда чна насос эцигнава, кьве вилик эцигнава, ахпа насосдин яд гузва, цӀийи насос я, мощный я, гьада авайдалайни. Ахпа исятда яд чна Элидхуьрел къе нянидалди гьа яд жеда. Са кьвед-пуд участокда прорыв аваз и Тахта, да, и Сийидхуьруьз къвезвай участокда, Кьасумхуьруьн сельского поселения территорияда, гьанални цер идарадин работникар, чухсагъул лугьуз кӀанзава, чи Бутаев Абдуллагьза вичин коллектив кьиле аваз, ина са шумуд къуз гьабуру кӀвалахна, гьа линияда къекъвена, и авахьзавай чкаяр жагъурна гьа кӀвалахни ийизва. Гьелбетда, инал и еке зегьмет алай. Инал еке кран гъана Алим Гамзатовича, вичин коллектив кӀватӀна, адан хуьруьн куьмекчияр авана, крановщик хьана, рабочий хьана, сварщик хьана, рабочий хьана. Ци месэла решать хьана. Кьилиз гьам я, нани, ну, авайвал лугьун, гьуьрметлу районэгьлияр, экверни фад-фад хкатзава. Иллаки чи кьвед зондан и насос кутуна кьвед-пуд къуз ярх туш, гьар юкъуз эквер хкатна. Элкъведралай Элитхуьрел яд агакьдалди са сутка жезва. Са шумуд кас ала идиндал. Целый хуьр кьур хьайитӀа, Элкъведрин ирид-муьжуьд хозяйство ава, авазва, Куьрхуьруьн территория ава, Сийидрин са пай ава, Элитхуьрел 300-400 кӀвал ала. Идал 1500 кӀвалелай башламишна заз чиз и хозяйствояр Илиндал алазва. Ахпа заз вири инсанриз, вири инал зегьмет чӀугуриз, главайризни кьве, вирида чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, им регьят кӀвалах туш, гьуьрметлу юлдашар, заз чиз яд кӀанзавайди. Шуни глава, чи виликни глава муниципальный район Саид Мусин эцигна вопрос, и цел и вахтунда агакьарун патал халкьдал. Гьелбетда, яд кӀанда хьи, гьакӀ има и зегьметдал йикъара гзаф зегьмет чӀугурмайди инсанри. Ахпа мад заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу юлдашар, яд кьинет авун кӀанда, яд жуваз хьайи вахтунда къвалаллайдизни хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, скважина мукьвал, турбада къвалал лагьана, экуьнлай нянал кранар ахъаз тун кӀандач. Ина 3 километрдилай виниз рехъ ава, и конечный точкадал Элитхуьруьн сурарал агакьдалди. Гьанавай инсанрикайни фикирна кӀанда куьне. Мойкаяр гвайбур, магазинар гвайбур, коммерческий структураяр гвайбур, гьакӀ кӀвалер хьайитӀани, инал шлакоблокный цехарни ала, бетонный цехарни ала инал. ГьакӀ има кьинетна кӀанда яд, фикирна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа эгер куьне кьинет ийиз хьайитӀа, яд агакьдиз хьайитӀа, гьа кьиле 2-3 километрдилай виниз авай точкадал чи районэгьлидал, Элитхуьруьн халкьдал, гьана арзаяр жеда. ГьакӀ има тӀалабда виридавай арзаяр татун патал и кӀвалах кьиле тухвана кӀанда кьинетвилин патал яд. Инал скважина квез акуна, круглые сутки кӀвалахзавайди я экуьни, им экв гузвайди. Гила вирида лугьузва, мад за пул гана, 20-40 манат гузва вацра, кепекар я ман, адал вири туькӀуьзна, туькӀуьзвай туш. Чна ихьтин поселенияр, насосрал, скважинарал, гьакӀ насосрал алайбур гзаф ава, чна бюджетдай пул кутазвайди гьаник, поселениедик. Гьада пул оплата ийизвайди гьар вацра экверин. ГьакӀ има гьадан патахъай куьне фикирна кӀанда, цин пул гана кӀанда вахтунда, кьинет авун кӀанда. Заз чиз и кӀвалахар хьайи вахтунда ихьтин арза, и месэлани чи арада жедач. ГьакӀ има заз мад сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава. Стенси глава муниципальный район вичин къанунвилик кутуна и месэла кьилиз акъудай. Инал главы поселенийри, кьве сельское поселение, Алкадарский и Касумкентский. И чи ЖКХ церидара авайди я, МУП ЖКХ, Касумкент ЖКХ. Ахпа гьабурун работникар за квез авай лугьун, лап четин ийизвайди. Авай кьве слесарь, кьве работник. Исятдани и марф чир хъвазни, гьабур гьанал гьа кӀвалах кьиле тухузвайди. Исятда квез съёмка ийида, гьабуруз а кӀвалахни къалурда. Гьикьван четин ятӀа. Це кьарада метрдин зуралай виниз турбаяр авачир. 20-30 йисалай вилик тухванвай, гьа дегьнеда кӀвалахзавайди. Ахпа за мад тӀалабзава инсанривай. Хуьруьн главади кӀвалах ийидай вахтунда атана гьадаз куьмек це. Атана са куьмек вуч дерди кӀанзава лагьана. ГьакӀ има, гьа кӀвалахни заз чиз чна ихьтин месэлаяр халкь патайни ихьтин чна гьабурни куьмек гун тӀалабзава гьабурувайни. Алим Гамзатовичавай ихьтин лагьана, токдихъ связанный харжияр екебур яд гун патахъай. ГьикӀ кӀватӀ жезва гьабурун, гузвани халкьди? Чухсагъул гаф гайида. Вири чкайра гьикӀ аватӀа, гьелбетда, санлай пул гузвач, пул тагузвай ксарни авазва. Чаз гьабур списокар ава, чна гьабуруз лугьун ийизва, жезмай кьван кефи хаз кӀанзавач, жезмай кьван ицязвач, инсанвилелди ихтилат ийизва, квез лап хъсан чизва, исятда цин тӀалабун, ишлемишун са кьадарди тӀимил я гаталай, гаталай 10-20 сеферда артух жезвайди цин ишлемишун. Гьавайди жезвайди чун лап четин месэлада. И цӀинин йисни гьакӀ хьанвайди алатай. Гьелбетда, чна къуллугъ ийизвайди я, халкьдиз указание гузвайди чи райондин кьил Саид Мусинича. Гьада чаз мумкинвал гайила, гьада къазанжи гайила, гьада указание гайила, Саид Мусиничахъ галаз, Лас Абидиновича, чахъ галаз атана инал, гьа и насосдин месэла гьална. Им вири ийизвайди я инсан патал, халкь патал. Ишлемишзавай инсанарни и яд са кьадарди артух хьана, атӀа бинедай кьунвай девирдилай. Гьавиляй са тӀимил кьван четин хьана. Гьахьтин пулунин месэлаяр гун тийидайла, чаз са тӀимил кьван четин жезва. Ну, чна кӀевяй къвезвай, чна гьа месэлаяр гьалзавай, чи далудихъ ихьтин халкь патал зегьмет чӀугвазвай руководителар галай. Сагърай чеб, чухсагъул квез. И насосдилай физвай цин турбаяр, лагьана анал Владислав Леонидовича, ахъайзавай чкаяр ава ман. Гьабур исятда кӀвалахзава. Хуьруьн къене гьикӀ ава, сагъ яни турбаяр? Турбаяр сагъзава, ахъайзавай чка хьайивайди я, гьа линиядал кӀвалахзавай, гьа линиядай яд къачузвай инсанриз эверна чаз и хуьре цел килигзавай кас авайди я специально. Жаваб гузвай, я? Жаваб гузвай. Гьада гьабурухъ галаз, гьа инсанрихъ галаз гьа яд ахъайай чка туькӀуьрзавайди. Исятда и чи хуьруьн юкьвал алай цистернадин кӀан са мегьремлу касди вичин патай къаза гана, чна мадни къайдада кутуна, заливатьна, килигзавай шлангар дуьз аккуратно кранар алаз килигна, и агалда, вичин къайдада твада. Гьа месэлани фикирда авазва. КӀвалахар ийизвайди я. Ингье, Абдулазиз стха, куьне инал къехъерин кӀвалахар авунва, гьикӀ авай гьалар, вуч акуна квез ана? Ингье квез аквазвайвал, ингье шланг состояние, инал къекъуьрна шлангари, им яз къвезвай Алкьвадрин насосныйдилай Алуьтхуьруьн верхний часть обеспечивать цин линия. Ингье ихьтин ятар авачирвайди я, ихьтин садлагьана икӀ яд ахъа хъувурла, эквер хьайила ихьтин гидруударар создавать жезва. А гьада ихьтин некачественный шлангар ихьтинбур яз акурди, гьада прорываться. Ина атӀуз кьиляй-кьилди гьа ихьтин шлангар я, чна чагай жезвай кьван ихьтин ремонтный кӀвалахар тухузва, чухсагъул, ингье Ларис Абидиновича постоянно куьмек гузвайди я, подключать жезвайди я. ТахьайтӀа чаз и линия состояние икӀ авач, гзаф чаз четин акъвазва. Исятда алай вахтунда куьтягьнавани а чка? Исятда алай вахтунда устранитьна, накь мад сад ихьтин точка ава, заз квез, са гьар 50-100 метрдилай ихьтин прорывар ава. Са утечка накь устранитьна, и кьвед лагьайди къе инал куьмек тавуна, Абидинович лагьана, районда экскаватор хьана, гьада устранитьна. И турбадал Алкьвадар хкатайла шумуд амал кас ала, хозяйство? Алкьвадар хкатайла, Алкьвадрин чпин цӀийи посёлокни гьа идал ала. Сийидхуьруьн верхний частни са бязи инсанар гьа и линиядал ала. И дальше ина квез аквазвайвал цӀийи посёлок хьанвай, Тахта посёлок. Гьанани подключениеяр ава, гьабурни обеспечить. КӀанин 800-900. Куь коммерческий структурада агъзур аслу кьван. Где-то. Квез чухсагъул. Сагърай. Санлай къачур вахтунда ина шумуд километр жез Алкьвадрай Алуьтхуьруьн кьилихъ ква. Вад-ругуд муькуь. Я, ну, бекер мензил. А линияр тухванвайди 25, 30 йисан вилик. Гьакимат квез глава муниципального района патай, чи патай, глава сельского поселения патай, квез чухсагъул кӀанзава, квез сагъ хьуй, агалкьунар хьуй. Заз кӀанзава чи халкьдихъ сагъвал хьана, берекат хьана гьар маса кӀвале, гьар маса кӀвале экв хьана, газ хьана, яд хьана, им кӀанда, чарасуз, чарасуз шейэр кӀвале хьана кӀанда. Гьакимат чи райондани, глава муниципального района Саид Машинович кьиле аваз гьа кӀвалахарни чна, или арабир жезва ихьтин вахтарни ихьтин авачир. Абурни арадай акъудна, хъсандиз кьиле фидай кӀвалахарни чи районда. Чан сагъвал гуй, чухсагъул квез виридаз. Сагърай, сагърай. Яз гьамиша хьуй, гьар сада кӀвале.